Hasteo fine riya karwino overload khlaiwi lorry malkhung bai manwi tubujagwi tongo. Churaibari Transport tei Extermination tang bedego haste haphangni bwkhaktwi naikolmung khlaijagwi tongo. Haste haphangni dagimung bai lorry malkhungo khlaiwi overload, backload tei high load khe twi khe fine rina nango. Phiyaba Churaibari Transport bedeni barja manjak officer Chakropani Das amchaini netano fine riya karwino yakarwi homani koktwma. Laithanai salo pathono khobwi dal bidal manwi khwnwi lorry malkhung kupulung overload khlaiwi hasteo phaimani nukjakha. Salbrumno koktwi salni horo khungsa khungnwi overload khlaiwi lorry malkhung bai fine riya karwino hasteo hapaio hwnwi amchaini lukurok koktwma thumnairokno sakha. O koktwma manwi patimung thaio thangwi kubui tamo saimankha. Barjak manjak transport tang bedeni officer no o patimungno twiwi koktwma thumnairok bai swngjak khe mungsa saliya officer. Khoroksa neta TR01AU/1908 number ni overload pathor twiwi lorry malkhung hasteo tubujakha hwnwi sakha. Abono karwibo a salo sarik dam 6 ni simi hor dam 11 jora bebagwi 11 overload khlaiwi lorry malkhungo fine riya karwino hasteo sokphaikha tei a salo khungba malkhungno fine naharjakha hwnwi koktwmao sawi mankha. Aboni yagulo tangsani phungo overload lorry malkhungo pathor khaiwi hasteo hapna naimani bagwi malkhungno Churaibari thanao twlangwi thangkha. Patimungni koktwma manwi patima thaio phaiwi sokphaikha DTO Bhobesh Chandra. নাকি ওভারলোড গাড়িগুলো পাস হচ্ছে, এই বিষয়ে আপনি কি বলবেন? শাসক দলের বদৌলতে, যদিও আমি প্রথমে আমি ব্যবসায়ী, আমিও একজন এই শাসক দলেরই লোক, কিন্তু আমি দায়িত্ব নিয়ে বলছি, চুরাইবাড়ি মডার্নাইজ চেক গেটে প্রত্যেকটি দপ্তর স্বতন্ত্রভাবে কাজ করছে। সেখানে আমাদের বা আমার বা আমাদের, আমার জানা মতো কোনো ইনভলভমেন্ট শাসক দলীয় কোনো নেতৃত্ব আছে কিনা, সেটা আমি অবগত নই। আরেকটা অভিযোগ এসছে, গতকাল নাকি আপনি আপনার একটা গাড়ির ওভারলোড ছিল, সেটিকে আপনি গিয়ে নিজে রাজ্যে প্রবেশ করেছেন, সে ব্যাপারে কি বলবেন? মানে যেটা অভিযোগ উঠছে। সেটা অভিযোগ, জানি না কি অভিযোগ। হ্যাঁ, আমি আমার বক্তব্যে বলেছি, আমি দীর্ঘ প্রায় 27 বছর থেকে এই ব্যবসায় জড়িত। আমি আমার পাথর ব্যবসার উপর নির্ভর করেই আজকের দিন পর্যন্ত আমি রাজনীতিতে আছি, মানব সেবায় নিয়োজিত। আমার কিন্তু আর্থিক নির্ভরতা আমার ব্যবসার থেকেই আসে। তো গতকাল আমার পাথর নিয়ে একটি গাড়ি এসেছিল। আমার ড্রাইভার ফোন করে আমাকে জানিয়েছে কে বা কারা আমার গাড়িটা আটকিয়েছে। তো আমি সাথে সাথে ওখানে যাই, গিয়ে আমি কাউকে পাইনি। তো ড্রাইভারকে যতটুকু জিজ্ঞেস করে জানতে পেরেছি, কতিপয় ব্যক্তি আমার গাড়ি থেকে টাকা চেয়েছিল, এতটুকুই আমি ড্রাইভার থেকে জানতে পেরেছি। গাড়িতে কি ওভারলোড না আন্ডারলোড ছিল? আমি আমার পূর্বেও বলেছি যে সরকারের আইন মেনে আমাদের ব্যবসা, তো আমার গাড়িতে আন্ডারলোড মালই ছিল।